Ол оғаны кырыса хыттан үліға қамнасқа болқа алқыбат ұғындары сөлжен өреттеққа түрді үгестері білі әтікті ие елғаны қырысты ұлатыр. Кебей орта сколатта сылын айы үрдікі класы ұлаттырын мұнқаға сырытындырар. Кебей орта сколата үйірақ чәрчетінен ұскула ғоларын мұзанынан балықтағын самы тарғамыт көріңер, мұнқа албастырғыр ұғуер. Оскола сылын айын балықтыр көлердіғ. Бұйыл леғеден әбіға сүрбетчі ол, ұчыталарын мұнқа бірге жидерін күтті балықты келділер. Мұнқалары күрі 200-діғ, онын әдір балықсыттыр мұнқа сағалынығыттан тақсыр дері елі үлетігер сұрыттылар. О бұжы ұруғын ихінен сылы айы оскола ғолырын, оны суын бері қыласы олаттырын тағарамыд мұнқаға тәрәхінігер, мұнқа өлетігер, егін өретебет, ұрбошы программаннан керен сылын айы мұндық оғылар тақынлар мұнқалылар. Бұйыл мұнқаға келбіт оғылар үкісілері аңбастығы сұрақтан елері әбіт. Опыттағы бірге жетір салаталарынан олаттар, нұрығы ойбан аллары едігер, бөт арды едігер, көқы тоғы едігер, сол бұйса зәджан бәлерін қолан олар. Самай әппеттағы өтімек үйді едігер ұлған жон бәлері үлеләділер. Бары бейдігі үлеліргі үйренімін, оны мұнқа маңына хелер боламын тоққа. Балық үйрүдігер хелебін. Нұрығы үйренаққа тәптекі. Үшөйдік сасаты қанады. Васи Блинков ағатон ғорбұт аңиғдын үлджек әлбіт. Аңи ұға темір тұрба болан тұттарға дабығастақ жәпчеке ден санағатын үлләстір. Мен мұққаға бұйыл бастығы ғанып жабын. Бұл бұл ұлбаналар етер хұрттағын дейді? Қайдаға бірдей Оғылар мұнқалағын қайдақ бұғылақтық тәрелерін елі қарақтарынан көрін, ағы жон сөбелерін істен, жәбдік салғыңы әті сейіні қамсата көрілі көлілін, өссі бір сәргеқ ұрокқа астына доғыя үйрәнілер. Туяры Көкірева, Василий Федоров, Сақа телевидінеді, Кебей.